Wiro bwakwa mulithiria wa Meru TV nwithirite uri na ntuku injia iri Jumatatu ya tariki 30 mweri ni 6 mwaka ni 2025 kankwatiwe ni kirinteta cia Meru TV hugoro bitawa Tiri Mbabu na mona ni ile wa mathithio ni Jacqueline Makena tukiambiriria mukaririti wa budget bungeni ya kaunti ya Meru na urani MC wa Nkuene Martin Kome Makasi na witiati kamiti ya budget ni titana mbere kuthondeka budget ya kaunti ya Meru ya mwaka wa 2025 na 2026 kuloki Martin Kome Makasi na wite kire budget ya bategela mnoro angirwa kithomo ugima bwa mwiri urimi na kinya mbeu mbithi ya press kumenyetho ni mwandiki wetu wa Nteto Jeff Wagituma akiaria mukarerigite wa budget Martin Kome Makasi na urani MC wa Nkuene na ugite kamiti ya budgeti nitite na mbere kuthithia budgeti ya mwaka wa 2025 2026 kinyo keja kwithira ni bathithitie mogaruruku kathumba kiri budgeti yeje nyuma ya kawira Mwangaza gwitwa gitine na ngavana umweru Reverend Mutumanto wa Ithinkia ethira kijukia utongeria tunandia kuja ngavana umweru mbere ma NDP annual development paper ni agwata aspirations ka manzo ya kwenda kuthithirwa mwaka juju thirikari na ere ri capture mbere ari ya ngavana ora mukuru ora waumire the former governor so ngavana kujo mweru ya bindi NDP tuthithie ngire gwitaniria na manifesto ya ngavana ora ku mweru so ituombera gucoka nyuma na twathithie NDP ingi kera tumba kumea line na manzo ya ngavana mweru akwenda kinya CFSP nayo ni agire ndile no tunandi NDP ni achiara CFSP so na ini nyao no NDP guchererwa CFSP nyao ni achererwa kidogo lakini itukuwa kamiti ya budget kinya thai tuguchiatira muno turitangugi round the clock kwa kisha tukumba kuthiria mantu ya budget in the shortest time possible tumbo methoma mwedi na June tunale tuirevenele CFSP county fiscal strategy paper toma county strategy paper CFSP yo tugeta ki budget estimates na budget estimates na tukarande na no department on the department ke birai kirite ke CFSP to abera aja nyieni aja tongere ni aja tugetekania na ndi budget estimates na chuchita wa budget nyo tukathoma na tukamithoma budget ngamithoma the mwisho mwambirio jwa August na ite the issues na kinya gwatu gituchereri kidogo aramba serikali chamba ile kujira no ikajira no tumbe serikali na ndi nyambo kurukia budget thai mbeji kiambiria kuja kairi serikali ni September October ko tuthiritinya August tuketha tui in time becha serikali kuja kuruki Martin Kome Makasi na ugite kiri budget yeje bakethira bakya mbeca ndwangija cia ugima bwa mwiri rwangi rwa urimi na kinya rwangi rwa nthuki mbithi aja kaunti ya Meru tukwenda gutiria mukaso muno department ya health, department ya agriculture, department ya youth and sports onde chairman wa budget ngwana ku make sure youth betu bakwa incorporated kiri budget yeje na njira nene tura gutura kujugwa mbere iri business as usual gwatuika department ya youth na agenda na sports ni gwikirwa mbejira nyingi this time round tura ndi nyoba kurira mbasi tukure mbasi ire komba kwete thaira bubie tu bila tu na bio bila kumara kuringa mubira kuraja kutha kuna mbasi ire komba kubateria na ndene ya agriculture tukwenda kuongera mbeu kire mbeu nyingi tubongere kenda bomba kutha be producer irio bya kongana ndene ya Meru ko mundu mo tukatiria mkazo na kininya mantu ja ng'ombe tuwekira mantu ja mbegu cia ng'ombe na kutethia arimi beria na njira ingi mwanya so ijo mantu ja tutirite mukazo na health nyo gwikwi hospitali chetu ira tu nacho tayari na ku make sure mbeche ile kwojwa ni hospitali na choji gwita kiri tuchionde chitari current hospitali yetu no tuja kuzonia mbeche nyingi hospitali ja kuzonia close to 1 billion then account ya Meru 1 billion
so mbeca tukona na chichitha chitumika bwega. Akirikiria Martin Koome Makasi na ugite kinya bakethera bagitenga mbeca cia kuthondeka thoko mwanya mwanya nacio citithirite cikirea ugoti gwa kagita nikenda bakambiria kurea ugoti na kaunti iji ithire ikiona mbeca na kendene ya own source revenue mbeca iria ciumba kukolektwo ni antu batwita revenue board itukwenda antu bobo inya bomba gukorect mbeca cio kinya 1 billion nontu capacity ya Meru ya kuoja ni ugoti ni 2.7 billion. So itukwenda mathoko jaraja itukwikira mbeca cia kuthondeka bioro thoko ni iria itireaga mogoti nontu itena bioro tuka make sure itwikira mbeca cia clean town yu na ara thoko yu itena services na thoko ingi ciikoro capros na ara kwina issue ya antu kurega ogoti nontu batikona services through department ya trade itwikira mbeca nyingi cia kungana ira cikomba gwita kuleta services yu na ukenda antu nabo bambirie kure ogoti own source revenue ka ogoti rwa twaja Meru kenda bwithira bongerete kenda nya tumba gwita ku factor in pending bills cia antu bara baitire ngugi nyuma nao bara bature kura thine kurega kurwa mbeca ciao cia ni marando jao ja thirikari ito factor in kiring budget yetu kuthithia no mbeca no cia Meru bara baitite ngugi na antu ketha muntu naitire ngugi ka bati kuriwa. So la gavana ora tu no mero te muntu ako victimize na pending bills ile cia Meru ira genuine ira cia chongo no chione kana ni bu yantu ibare wempeza cia nontu antu iba kunyamara mono bamwe bayukire maloni ni batairwe. So aspect yemone tukwikira pending bills kiri budget yetu kuthithia next financial year. Kiripotera Meru TV Mbita Jeff Wagitumam tukirekana turingia tarumwe kumanka kaunti ya Tharaka Nithi na mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara uretie mbeu mbithi bakuma kaunti ya Tharaka Nithi kuwata mbaru thirikari ya Kenya Kwanza rungura Rais William Ruto na munini wawe Profesa Kithure Kindiki. Kuluki Murugara na sokiretie mbeu mbithi ba Tharaka nkatho nontu batanda manire kwenyangi ntobia mwingi kuluki na uretie akari kuatila ntwire mwandiki wetu wa Nteto Ndagara Waiguna na wikira kirore. Mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara na choketie nkatho kirimbio mbithi kuma kaunti ya Tharaka Nithi nontu bakwithira bo batanda bana barabangi bakiandamanira thirikari akiboria gutigeri bakuwata mbaru thirikari no ya Kenya Kwanza kusapotiri thirikari yetu ya mtu wetagwa William Samoei Ruto na deputy president wake Profesa Kithure Kindiki amere Gen Z cha Tharaka Nithi asanteni yogo tarumana utandamana utaroga bantu bamatagiri kakwire ni mwega endelea ni kubata thirikari yetu mukono kaingo Tharaka yetu Tharaka Nithi county ikabira mbere na rankoro gari kithetia gatomero chore bwake na thirikari gutigira na kureria kariba Tharaka mirandi yothi na mbere wege ta mujumbe wenyu wele ake kugira na Nairobi ndebakaraga buke kabunitiraga eterani mawaziri ngendene kuya goko abigatanete batwire bantu baronye batwire ni bantu bastima na bachoke batwire bantu barabara ino chetu na bantu batyo tokoyo keruma thirikari makayo kerwa ta thirikari mbaru ukauga thirikari asante sana no thirikari kauga ndiaga kutumikire ne thirikari yaku akiaria mantu megio ntwira Gitonga Murugara na uretia kari gutumira biatho ta bibi kurutha ngwataniro ni ariere wetu mbaru ne mcio wandia nkondi Gitonga kithuka culture wera yiko watania anto aintera niyo ne Gitonga Murugara kagita kade mbungu wa Tharaka ibebete culture na kende na kuwa support alituka ake viatu vetu kwega muno ara kibunga idare mara ara mona ake atubaba mara ibare obonde na ibere nonto kade mbetu inabo aga ajeta kukedia atuba ngondi kubono chore wa culture kubire dina mbere kabisa tunge balibati tunge chakariga na combination ya ndene kugini urage wala mtu ale alamu waku kana mwana waku kana mwana mutori kwirekerera yaburantu baturaga ituye ukatha mwana ukirira mugongo uyu bakura mugongo kenderera na tukenderera kuigwa twina ngwataniro twi mugongo wa Tharaka na mugongo wa Tharaka Nithi tukuthoma tukalimwa ngaku tutigate mira yetu
mtu wa Kiswahili kiwa Mwachamila ni mtumwa. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Tharaka ngĩribotera Meru TV rĩtwa Kambĩta Ndagara Waiguna. Ibwesa na Ndagara Waiguna no to baribotu na njira inkinyaniru na tuta na mbere na nteto cietu musemani jura ngavana Muthomi Njuki awetete MCs ba county ya Tharaka Nithi nikenda kuswira ntaira mathina yara yarekire budget ya mwaka wa 2025 na 2026 nende mathina ya niya asietie ntaira nyuma ya MCAs kuriana na budget na kinya maandikithia ya ngavana Muthomi Njuki mukaririti wa budget urani Murithi Gaturo wetia mwana bu asoke muswanda yu mbunge nikenda yarirwa nkulukia kari bakai wakanya kakurita maoni mbere ya muswanda yu withwa kana yukilekwa murimi wa mbogo na utariria kiluke. Nyuma ya ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki gwitia muchemoni wa MCAs monthe ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi keingo guchwina ntaira mathina mara mari ndeni ya budget ya mwaka wa 2025-2026 muchemoni uyu nuruthikite obichini ya ngavana Ntereche Kathwana ende utira ruthika wa MCAs monthe bari amwe ende ngavana ambiria gukomana na MCAs 13 bara bakuregana na budget na nyuma ni akomana na bara bakumigwata mbali wa gampathu ikionekana araba kuregana na budget ino bonekanire kuga batira gwatanira na ngavana Njuki. Tweja 13 of us batari satisfied no gu budget ikari na tweja akugeria gwe agosenjangia aneti tutaye bega tukuruma ngo tunyamu lakini ikwetera tukwendaga itonekana kabisa nuntu twakinyaye kundika abanga kuitha na sheria imoji ya kugero au na inge ile ambandike ugitegenda komana MCs 24 tigo bara team tukua banyeti team bega toga tutie na bara bangi 10 babangi 10 na bona kana tibara ya tani betikire nya muni bega tigo to na tuone we gwa kenda gutona tuone 13 na itikira gutona twayo bisini yake munde twatinda boardroom kumarukiri na bara kumigwata mbali bakiwa muchemoni wa watanira twekalite ndo munde tukuma na solution irari nebi well times ye representing antu nebi when kana budget we think becha tuli nacio na kwa muntu ngane lunchi no abero fulani ne lunchi kana nitongere lolo ne turuta kana na twinde tweriano na ire tomere ni roe kwa twigikana into ira cia rombwa nikenda ciekirwa the budget nikenda ciekirwa the budget antu metekaniria na kwa gutwa kula na solution ere antu mange machoka kuma mambiria kuma aneka rutho atia itebua aneka rutho atia tuteba mwe nayo kugu ni kuonania tebu wa budget wa taburanda mwirire akupeja tukuthikaniriria na ule ulai na maoni maya kuruta bara bakomirega batongoreretwo na MCA Wegamba Ng'ombe Njeru Ng'ara bakiuga kuri mamwe mamaendekithia maraba ugite maikirito kiri budget ino ende timonde na wodi mo ciari na zero thirwa face kwa analyst nireke bijitwe no wekirwa binto no wekirwa anta kumenya kana irekirwa bia umakabia urongora kinwe wekirwa na karamu ikirwa ira itie nwe gekirwa ndakindi ndienda kuga tire twatiga twamwira rutheu na nwabwa gitu kutha nuntu no katiba budget itemize project by project na rietorayo na mbea ciayo twera governor na cheria kuruta mbia na uga na gucheria tigwa na gucheria mathauma maito munenge na gucheria mbia guntu kungi na aguri current acheria mbia warakaruta ongere mbese cia barabara ito menyi barabara igiri kuikenjwa apart from barabara ino kuachiri nire kuikenjwa na ikenjwa hata na ikabanga gwata twena mkataba mwega wa kuendelea no ntuwe guntu kuma mbesa ciekiritwe tukone takaita gitu kuwa cieno ile priority mari to gwaka kibaro kia ndege na mbesa cia tamakino anka muromba Njeru Ng'ara mbesi ino tuthonda kagata rami ndera barabara cietu gutae barabara nagu ikothonda kwa na irathi bia ICD gutire antu batiko bota kuthi anywhere in this county inarekebisha no kiu mwanko yo matobe wekira rami nwe thikagira ntu imwithi yabo wake bakiuga bobura bakwenda wona bagwatanira budget ino barende choko kiri mwananchi wa kawaida kingo aumba kuga marama yakiritu imo maraenda kana timo maoni mautu anenkanira mo ndenga bana kamekira akinesiria makobua
aneti no ntutukero twe comfortable na mautu amunenkera kamekira echo kuokere mwana inci auge kogoro ni gya kogoro kouregu document yenu akathondeka ira kuthia ti wathondeka twonekera mathaa mairi kenda thondeka document ito we expect to miona tuchoke twirire mwana inci na hara mashinani uraregire banyendi watimbega maoni mamu onekana tutukubua atwira tumwa mathaa mairi siriero proposal siria twamunenkera akagitikiria imwere ajio nuntu sequence ya budgeting yambirire ke mwana inci igare to assembly yambirire public participation mwana inci amereka Tharaka amereka Chukia gamba ng'ombe amereka Mara Gionto kira murithi gaturora no mukaririgite kire kamite ya Mbanjenti augite butiombekana nonto mwangatha ino Mbanjenti iri kire assembly ya Tharaka Nithi tekwanda withdraw assembly nda withdraw ile gintu gitagwa motion na motion ere nda withdraw ile yari kugiva antu kanya la kwaranira nikenda Mbanjenti motion yure onge achoka kairi ukendelea kuma bau atigiriritwe mbuge mara makuga Mbanjenti ne bati kwegwe gicoka gwa kairi kuri mwana inchi mbuge Mbanjenti eno ile wa assembly na ni property assembly anginya kagita kare assembly ka mekerokia kana emegwethie na kwogu thaino tutiumba kuga twambiria process kairi mbuge muntu kuga Mbanjenti no chukwete mwana inchi stingini eno kako misridwa na inchi nonto kanya ni ka kare thaino tekanya uchokia Mbanjenti to wana kanya ka kare thaino ni kanya ka MCA ari mwakilishi wa mwananchi unu uno mugi wa MCA ni mugi abwiri kumenya ka muatia Gaturo akiugende muthenya wa runju maina gachokia mushoni wa Mbanjenti bunge kingoyo kwa na kuningira kura nitugitanya kwaranĩria na nitukwaraneria na nigweteke tukurikania na mauntu maku kogu ninkwenda gwitikia muthenya wa ruyu na consent ya speaker agatwitikiria na bati nitubati kubireta assembly twariririe Mbanjenti nonto ne issue ya muntu kuonania ne mbia na thina nayo tibwa Mbanjenti nonto project ira ibucaga ire igwikirwa nja even ya assembly nonto assembly ni kuthii kwaririria ne mbia la metiro kanya kau ni kega nonto riu kwena nafasi yerevo ya komiti ya Mbanjenti kubira kuchukia Mbanjenti assembly yarerirwe na yarerirwe bugwikara assembly kanto maringa kura kwena nto mateganagera tha cionthe menda gwikara makiuga no nateka muntu angemugiria yathia assembly muntu agateterera mama go support ma support na itomi uria na kugukararia a support na itomi ciawe enda kinga mwizo kule ringwe na kule aringwa mama akora marengi ne au ne bwa musi wa korori Arana bo baraba kumirega baugite bari tayari kumigwithia New my stand to the budget ira eno 99% iliwele no 101% inkinya irero mwananchi gavana Murombe nuntu nwabetitie Mbanjenti titio twabetirie na tira ya abetirie ogwa abetirie ndatiga haraka ta cia mutani nyamwethi bwega twagikisha nyamwe kubua kenda tuthi tumukurukiria kana tumugithiria ende yare tugwikari ni onde njeru ingara nkamigwithia nuntu mwananchi ambirite migwithio kiwa timbega na mwankagu tuli inkwenda kudhibitisha tamionete ingiberewa na tabanga nyamutimbe kiripotera Meru TV kuma muji munene wa Kathwana mbita murimi wa mbogo na tutana mbere na nteto cietu harimi kuma Teresa Kangeta ni bagunikite na Marinya Jaraje njitu ni thirikari ntere ira ciatharikiritwe ningi Marinya Jaraje riumba ni bwa kwatia roi nkurulokia lita 80 chief officer wa urimi kaunti ya Meru Mr. Mutia akiaria hawete Kangeta inenkeri Marinya 10 mwandiki wetu wa nteto Murithi Waba na kulikithia akari na turi bakangeta bagatetheka anene kiri Marinya Jaraje njitwe ni thirikari kumania ne gita riria njuki ire ciari jaga nthiguru ni ire cijikene jangigi ni ciari ruterwa Kangeta na ndi ni baithetwe faida kana ni bafidi etwe na njira ya kwinjirwa Marinya ni thirikari ire tongetwe ni thirikari ya Meru County murandi jwa iela biga murandi ongije ria ciejira actually ntureni angije ciaromere muno iraria almost kiumia kimwe nontwa munda uyu nicho irukwinya na mwithu na niara ngije tiarire ita ya tuku mwanja
ndene Kangeta ward itwenjite marine 10 kire arimi 10 ndene Kangeta ward yonthe spread tuki sublocation cionthe cio ithanthatu na rina riri na capacity ya kuundirui lita 80 numwe kimurimi baita muno nontu numwe guthena matangiana na ya lita 10,000 ko kirwiro rairu ringi muno rwa kubwithia demonstration farm kenda arimi nabo banture batua kuthoma irau urimi mwanya bravo kendelea na muno mantu ya into bibi otikacha bibi ambeza mbeza si haraka sukuma itunguru nyanya cabbage na ni komba kurimwa na rwiru Sio wa Meru County ura wikiriria mutiga ariongite kuona marinya ya ure yetite na mbere Famport ni nyare bwithitwe pulugira ki muradi obwele so ni officer muradi ayo ari yangiye ontogiye chiekweja kwena bio chane kanone ne Meru County na egebe centro Kangeta ni more faindikire Kangeta ward kuru yeto ita kuona program weje yeto identify muchiyo through a port ni joa kenda ntuba ntule yonde ntule ntruba uroke ibwa kenda kwenja pondi eje ya minja na injire mwe utacheruwe kana kuyukeruwe kana itawa water harvesting kana rain water harvesting kumure miono mbeto faindika ontru uroke daru ya rero komba kurima rokomba iribi yake rero mbotu mwanjiri nyingi muno na rero bude tumanda maingi no wana andoko fence to kwekiri nyuma fence boboya nikumenyeri boboya erinyire nji katasi kende kenda katasi la komba kuwata rero uro kari otukuthira otukunyara mbura ya uro kataro kuya erinyene rina komba tede murimi uyu na papa cia kwethio gatumbo tede rebe tuna demonstration nyarere yari bakomba kuthoma bakomba kuya bona natia bomba kubethe nyere antuna ri yotachewe kenda bomba tebuka akali baba ni bachokitie nkatho na njira inene na kuga ati mari nduji iji kabateria kinyatho ni chekuma mari nyene gitenere ariwa aria kwitherwa kumagarite muno na ndi bakomba kulima into bingi igitenere ri woni betaga isaka meme ntogeria mbere ninkatho nkujokia muno ki county yetu ni untu botwakira kinya farm dump ontui farm dump kwa antetheria muno kurima ku munde yo nontu ndina kaunda gakwa kanene kugega yiri lakini inkona ka antetheria muno kurima tusukuma tukarate kurima kinya matunda na into bingi bya bithongo mako ndene munde yo na kinya kuri antumbo mbotenga kidogo mkarima to wabi to kurimanja tuboga twanja tusukuma twanja to spinach twanja nunkona kino antetheria muno kiruoni na muno itarira kwara kinya mweri wenana hakenda miretu ni nyara muno ndira nkurima na rujuru ndene ya farm dapwe na ukethwa runtethereje muno kinya ilabia ko bikara kunyara itukucogia nkatho bunene buru na tukawa Murungu abatharime nete na mbere ubokiria nikenda tukaomba kuendelea na moyo uyu nontu tukumea tukatwitite na mbere ukura tugacogia nkatho buru tukawa Murungu abetethia na kinya thirikari yetu county ira baromerete yite na mbere kinya nkuluki kutethia wananchi bara twinabo rinya riu nkona ria ntethia bunene muno urimine na kinya kubwithia into bira byongo byomba gutuma mwiri twithira wina inya kana muntu ethira na kuria boya ngomani nketha kinya nkirita kinya ngui kumba kuona kintu kigomba ntethia kinya saidi mutigano eno ritie Anthony kenda bagatumira marinya jabwega kana rujuru bwega gutina kwinyangia na guti gutonyera siasa ni ankabera kila mtu nagarite tena rite ngui ya muntu wa jukumu mwananchi na akaewete akarira tieto mheshimiwa wake ni aritira antungui kinya banka boro mbondo banambia manya ondura anto baringe kurira ndatu kinya bebe abathome murandi yoyo ya kinya kugulugera be chingi chi yake atongere beto batari na kura no yoko na murandi yo na okongela family zingi chikombothethuka okongela michingi kombothethuka bibi na mane kuthoma ndo bwatethia antu niyo tumatugwa batu anjere tukona miro karabu boya ikuona antu bakombothethuka kinya tukwa kwena maandamano yakaingia mwana thini nyingi ikwethinya na beto batena ngui lakini kwena biashara ki urimi kware kwe muntu wote watiri manare bete asha bugado chiake
na kuona ngirima ile yake kwa muntu ate akethe akiomba uteithia guteithia family yake utirenjire ngeto boko thira thine chinene Kenya igulukira urimi onto imeta agri business kana urimi biashara. Mulithi wa banki reportera Meru TV ku maja mirigone ya Igembe Kangeta. Mulithi de katono kanunu eta kuraya ninsokerete nante tonkiluki. Nwethiritwo gichwana aria ukagura mabati ya kuimba nyumba yaku na style ile kwenda Duralong Mabati Factory Limited turi aje ni ondobu waku nitwendagia mabati ja rangi mwanya na ja mithemba mwanya ta Duralong Tile, Box Profile, Durahome kana corrugated, Duralong Roman Tile na magori ja kuguna mukojo waku. Beta wa Muthomi kuma Duralong Mabati ni operations manager arengende quality control officer. Duralong Mabati tubwetha cia mabati ya mithemba mwanya mwanya na rangi mwanya mwanya. Kuna rangi ya blue, charcoal grey ni ringi mbingi orowici. Tubwetha cia no accessories yayo ya ridges, tunaona kinya misumari na rubber washers. Tuita mabati yetu kulingana na ithimi bya nyumba yeku. Mkoroki netukamataira ateja betu mabati mwanka mochi Duralong turi Isiolo barabareni ya kuerekera Isiolo Airport. Kumenya manto nkoroki toriongere obichine chieto kana toringere dimo kukurokera 0110 581 292. Duralong Mabati Factory Limited. Tested, approved and trusted. Anwiji no waranire no bichichia Meru TV na Dhere FM wakaiwa kule no mtobote okugweria kumakire programu ire igwetaruone na ndi no tume maoni yaku gukorokera email yetu eriani merutv.complaintcenter@gmail.com kana toringere thimo gukorokera 0114 190 962. Meru TV kionere mwanya. Kada cia mwanya kiriwe mulaithiria no ntobo wita na mbere kurumira nteto cia Meru TV na tuta na mbere na nteto cietu akariba mutayo machaka ni baukilukira maomo nkabo ya kimotorire kumania na wase miunda ya utora ni bedrete baikilukira maomo ya kumakaita kauru ntobo tumite base bioro ruiru theru na kinya kwa kudika endabo ni bedrete bakiromo tedio kumakirithikari ya county na thirikari nene endu batona utedio ni bakurumba thirikari kubonia kwa kuria. Mwandiki wetu wa ndeto mwende walaibuni ni wewe na riboti. Akariba mutayo machaka kibereche gicigo mbunge kia Bori ni bamwe bamitaire kulukira mathina kathumba urio wacia motungata ya withire yonto bioro rui na kinya miunda ya kurukia endo Bori rababatia ara turi machaka kioro ruji rwa kunywa twinjite au na ndi twethera twina thine nyingi muno na akuma una hetu karago mujumbo ora wijaga munene wondo ora wijaga gatwira bukathithirwa na kuma au tutathithirwa yoro twitha kinyana bategete na hetu thine nene muno machaka jaja nonto nyombe kuragwa kaburi gakenjwa au kenda muntu ona kuthi na ri twithine ne embe kinya muntu atwakaja ukwa utona kwa mathika na thine ngi number 2 ikuremia no ndo batwana twita skuru iu ithine twatikite na inya muno
nkuruki antu bara batheki gugwe kinya muntu gwakeja gwita agakwaja no mwankore withi na muno ugicwana aria akathikwa nontu kanja ikanini thinerere o menya kuri antu inya gukuja gantu ande gwaku antu gwatuika utina otherwise ingi ukamuthika au. Point number 2 kethira utina karoki kiega menya inya mpara ya kiu ni shinda na ndi thikari umbite gucetirwa antu baya gona inya yakejiri achirisi untu bwega bukiuza Nkuluki bari nero mbare mwanya kiri thirikari ya kaunti ya Meru amwe na thirikari nene tiela nibo baswere karo nikenda kinya babaturo ya Kenya barabangi kari tutaga tuona gikaro gikiaga twarike tuona gikaro gikiaga ri kakwende thina kuthika muntu kaora ikona kakairi itirathira kathi ne skuru ikona kakairi atongeria beto ba Meru bonthe arabari ibeigeru antu baba mashaka kiao bashwire no ibatogorere kinyanto kwina webero tuthithirwe no aya kuthithirwe thirikari iterengo gingia batwe tuwe antu okara nondo tukaya antu bokara antu ba mashaka tiatha neiti bangoge thirikari gukiumba gitutagere na inya monono ntura twite tamisa ya kiuma na nture ni thero no tulivu na gutithara kwina winyangia ntureje utiwendia bwancha obi ukasetiro ndimenya nio njirera yumba gutethia andu banture no tu makau tutithwa tu najo. Kiripotera Meru TV kuma Bore Mbita wa Mwende Walaiboni. Iboya sana Mwende Walaiboni no ntubaribotiu na kare kuriarania nire kare kitentura ya tiri wandi ya mwathi hisio mbunge kia Igembe North ara maitha baithukirite nteru na kwethia nduka ithano no tia kari batinombi kari baba kiario ni bameneretie bunene ndwangisia ukaria na kinya atongoria panteru kabata kumethoni mwandiki wetu wa Nteto Mukiri Onkunja Nintame era karibatiri bombere kwetha bayukirira tuko baruare anne kwithokirwo ni maitha barabara bombere kwetha bakinyetorene na kwethia nyumba nkabo amwe na interview ende akariba bakiwa ni bombete kwetha bakikilukira thinene njare ni ise maitha kitengo go tuko kirakari baratagira witu ni gwathi mutwerwa bakweya ubarajiria kwethia baratagira antwa onde gwatugende batekete barabara antwa kwa kuri nyumba batekela yo baba umwete yo batekela barategera ubatha uyu ndo nyumbu cha cia urende ba merene na merene iri kubare thirikari tegwete chukulikana batu te ndi twaite that angatu nyumu cha tero Rwanda angatu anto ina kani kethara tutekura ubange ntoitumu na obondo wale batengo na batwe isabute eve tiatia ne ando nibo ando beto baturi atu aogete thaya bakinyira bare yenya bakarura nyumba na kwethelia anto nyumba na rua to na mathiko ya muntu unge orathirwe na ikabarenda twethira twena mathiko yange ko unkonia thate base ni ele ta ko una intobia nduka muntu siaga nyumba yele ewo gole na mungao na ewo gole na into twethira nyumba ni ko ya tweri kwa nyumba ira twekori kwa nyumba ira twende twakuoria iturombe kwengwa twoko na rithathi Idadi cia ringwa ndo ba matoka kando nyumba cia tuwa cia awendo mo nyumba yu itwetita sare nene 1.5 bakiromba thirikari unkumira tate na kobakaria nonto monka thaini kama itha bakobarita nyumba na kukerekana kwena skuru ere wa arabomba kwethira beteka kinya ana bare skuru tubare irotuko beya ba kwethira te ngombe no te mburi no te bira bayo gacia tunti to aciari bara bana betu baraithia tuitana na baino bwa ukiara sinana no kapa kwalele nyuma na ngoti thina na ngoti batumba kwa yaringi tukirakiria itu kura bayaitia skuru wa ana bonde ni jirende bari nare batomba kwa atendinasi tukweru ari non tubwa incidensi yo tuko ya maitha itukona ikuithi nyumba nyingi nyumba itano ira na bya korea nantu that night batona toro ndene yanture nara skuru nda mankwithira the other day skuru na takiringi yesa mukelasi ni siringiri chasi kwa mwalimu wa thirikari kikara ndene ana bothe batura baita na kiu itukuromba thirikari tegere nture na njire mwanya muno nture mo yanke na Rwanda na nture rantu bana thini nyingi sana nontu wa maitha retere ora mbere antu baba witwa maitha kwenyangia na rende kaba was no ntende batura kuya ng'ombe
kuya kuia mburi itarite kuraya itukarite tukiaracia ringi tukaua kwi ntuku imwe bejire na bareta na arito bashukuru obwa muno tukiuracia arutererwa ntirire inge indene ya Kenya inge ruterwa tirire ni igembe inge ni igembe turi ire antu bawendi bubwega iturikane ni family ira ciomba ulusi ntobi nontu bamwe iberegirite bikabisi kenda na bacoka cukuru nabyo bangi bareregirite biethwa bibio tethio kenda bimbusti biashara ciao nontu ontu itukuromba antu bawendi bubwega beyo no tethio bura bunde bumbo tethia antu a uria thirikari yetu ira nene kumirira ki mwezi mwa Taitumu mwanka mwezi mwa Excellency the President witu imbona onto bo kareka ngone nyandege ike ya neoro kwa kuona ni incident yo kareka incident ye kareka tetiri His Excellency the President no nto bati kwethoro tumana Taitumu no nto bati kwethoro tumana na all other government agencies bogethwa bo tumana nto batiri no nto family tano nto batano baba no twende windeta na family ne ninkaminya bila family kare na arua na ruyu thirikari yetu kuma mwezi mwetu Taitumu His Excellency Ngavana mwanka president ni berie buraba komba batume musanda yo antu baba tomba kuona kintu kya kwendiana na skuru Nkeripotera Meru TV kumatiria mwathi wa Ndegembe North Beta Mukiri Onkonja tukithirekeria KCP ntukwirwa rini bathithitie ndiunga kaunti-ini ya Meru na Tharaka Nithi haraba kulaithaira cia barabara iraba kuthondeka majengo mjini na Tharaka akaribanti ruba kiaria ni basoketie nkatho kiribo bunene nontu bwa kubathondekera barabara MC Mutonga na utariria Kiluki Rwangi rwa thirikari rwajikene ya KCP2 nirumbite kwithirwo rurendene ya Meru gutegera gwitina mbere bo barabara iria cikuthondekwa ndene ya mujini Salama majengo Kathwana na Marimanti akariba kiari ni bacoketie nkatho nuntu bwa uria barabara icio mbite kwithirwa cikithondekwa amwe na mataa. Haya, kwa majina mimi naitwa Mustafa Getonga Elias. Mimi ndio area manager wa hiki kijiji, na kitu ya kwanza tunashukuru sana kutegemeana na hii barabara zetu tunatengenezewa barabara vizuri, na tunaona hii mradi inaendelea vizuri sana. Pia naona tuletewa pia taa, security iko sawa kabisa, sisi hatuna tatizo yoyote kwa hii mji wetu. Na tunaona kitu tunaomba tu tuharakishiwe hii mradi ukamilike, kwa sababu isipokamilika pia itakuwa si sawa, lakini tukikamilishiwa itakuwa ni mzuri kabisa. Na tunashukuru sana kwa serikali yetu kuu na serikali ya county, na ambaye kwamba na madona wale wote wanasaidia kwa hii project. Tunashukuru kwa sababu wametujali na sisi wananchi pia tumefaidika kwa hii mradi ambayo kwamba unaendelea kutengenezwa hapa. Okay, I think it's good afternoon. Good afternoon everyone. Again, my name is Mary Makenda Gichoro, the KISIP coordinator Meru County, and we sent KISIP stands for Kenya Informal Settlement Improvement Project, whereby we are implementing projects that are benefiting the informal settlements. And in Meru County, we have Majengo, Mjini, and Salama. And the ongoing works are worth around 243 million, whereby it's covering the 3 settlements in terms of infrastructure like the roads, upgrading to bitumen or tarmac, and also doing the drainages, doing the street lights, and even in Salama there will be an upgrade of a high mast, and also sanitation and water, clean water access. Where we are starting right now, it's at Mujini,
And at this junction, you realize this road will take to the mortuary, this road is taking to the hospital, and this road behind you is connecting to the bypass, the Kaga bypass. Hapa wakati hao watu wako wamefika, hapa kulikuwa matope. Sasa unaona kunaendelea kutengenezwa. Hii ni pande barabara. Pande ya mataa pia wameongeza mwangaza kwa hii area. Kwa hivyo sasa hakuna giza usiku. Watu na jau ndicho ndaria cia kwithirwa nkiona mbi times imwitonga kuripotera ndene ya Meru TV. Na riboti ni etukira katanta kiri nteto cietu katho cia mwanya kiri barabonde bombo kinyanithia nteto cia Meru TV Ogoro ngakwendera kaita katho ngi kayore ni tharimo bya murungu mweninya bitawa tiri mbabu na monanidia wa mathithio okari Jacqueline Makena.